Tamakku. Aperinikuula. Ilissi aamma ulluni makkunani eqqarsaatinik ulikkaarpisi? Ilami uanga eqqarsaatigillualerlugu coronap nalaani pisut sukkangaarmata minnerunngitsumillu peqqussutit allanngorangaarmata. Kiisa, Antannguakkuluk imminut aperisalerpoq. Anta, soqqusaavimma? Tamakku, coronap nalaani soqqusaavugut imaluunniit soqqusaanngilagut, meeqqat apeqqutaat tikiinnariartigit. Anta. Apeqqut siulleq. Anta. Ha? Ingerlaqqinnginnitsinni nalunaaruteqalaarniarpugut. Pisortanit peqqussutit allanngorarsinnaammata nalunaarutigissavarput ullumikkut meeqqat apeqqutaanni aprilip 21 2020-mi peqqussutit atuuttut tunngavigissagatsigit. Anta takanna. Aap. Apeqqut siulleq. Coronap nalaani aneeqqusaavugut. Gideon Kvist, nunatsinni politiit, ilinnut apeqqut taanna apuukkusuppara. Politiit taassumunnga qanoq akissutissaqarpat? Coronap nalaani aneertoqarsinnaava? Politiininngaanniit oqarusuppugut, aap, aneertoqarsinnaavoq. Kisianni eqqaamassavarput amerlavallaarnaveersaarluta. Tassa inuit qulit sinnerlugit aneersinnaanngilagut. Tassa isumaqarpoq ikittuaraalluta aneersinnaavugut, attornaveersaarluta, eqinaveersaarluta, immaqa aamma paasiusaarnaveersaarluta, immitsinnut ungasilaarluta pinnguarsinnaavugut aneeraangatta. Taava aneeraangatta angerlarutta errortornissaq pingaartorujuuvoq. Qujanarujussuaq, paasinarluinnarpoq akissutersi, taava apeqqutit tullia aana. Soqutiginarluinnarpoq aamma taanna, ilami inuuissiornerit uninneq ajormata. Taava qanoq iliussuugut, Paneeraq, kaffisortitseqqusaavugut. Ajoraluartumik oqaatigissavara pitsaannerpaajussaaq inuuissiornissaq immaqa kinguartikkussiuk. Kaffilleraanni inuit amerlavallaat imminut qanippallaartaramik taamaattumillu tunillaassuisoqarsinnaalluni sukkasuumik. Ai, Paneeraq, tusagaq tassami hajana, allatummi ajornaqaaq. Inuuissiornerit kinguartinneqarsinnaanngillat, ilami ulloq taanna inunngornikuugat. Kisianni kaffillernerit kammakkutaaq kinguartilaarsinnaavoq, ataatsimoorpallaarnaveersaartariaqaratta. Kisianni ullumikkut atortorissaarutit haa. Ilami attaveqaatit sorpassuit aqqutigalugit internettikkut assersuutigalugu immitsinnut pilluaqqusinnaavoq. Taamaattumik ajornavianngilaq, iluarsissooq. Anda, nakorsamut apeqqutigisinnaasat nutaaq aatsaarluinnaq tigugatsigu imaappoq: Nuummi peqqussutit nunatta sineriaanut naleqqiullugit allaanerupput. Soormitaavaana? Anda takanna. Qujanaq. Paneeraq, Nuummi peqqussutit allaanerupput, soormitaavaana? Nuummi malittarisassat sakkortunerujussuupput, nassaarnikuugatta tunillatsinnikut Nuummi. Taamaattumik inuit ataatsimoortut qulit sinneqqusaanngillat. Taavalu pisiniarfiit ilai matoqqapput, nujalerisassinnaanngilagut. Paneeraq, Anda maani taava eqqarsaleriataarpoq. Maani Nuummi tunillatsittoqarnikuusoq oqaatigivat, maannalu sinerissami tunillatsittoqarsimanerani pasitsaassaqartoqarsimanerani aamma paasisaqarsimannginnami. Taava sinerissami qassioqqusaappat, Paneeraq? Sinerissami inuit hunnorujut killigitinneqarput, taamaakkaluartorli pingaaruteqarpoq imminnut ungasinniarnissaq, soorlu 2 meter immaqa imminnut ungasittarluta eqitaarpallaarnata, assagullu asattuartarlugit. Ullut nuannersut uteqqittuaannarput, Anda ernumanngilaq. Meeqqat, peqqussutit sorliit atuunnersut pillugu tusagassiutini malinnaaniarisi imaluunniit inersimasoq aperisarisiuk. Anda takanna. Tamakkuut, hej. Sapinngisarput tamaat atorlugu coronavirus siaruattaaliortigu. Taakku.